It's kind of mind-blowing because you think of it and you play it every day like you play a regular video game. But when you realize that so many people love it, so many people go through that instance of a bear and steel, and where you hear that is in the events, the cheering and the clapping. It almost makes you want to cry. It really gets you in the heart. So it's absolutely amazing to see that so many people grab a hold of it with all these other games that are almost the same. ก็บอกว่ารู้สึกว่าหมายบอกคือว่าเหมือนกันแหละเพราะว่าคือแบบว่าคนเขาก็เชียร์เพราะว่าอะไรIt's just the fact that so many people have grabbed a hold of it, and it's in not so much of a saturated market because there are other games like ours, but to see that they would come through, like I said, the community just has a huge heart, and the things they do coming out in cosplay, coming out, having their own video logs and people taking pictures with us. ก็สนใจเพราะว่ามีการแต่งคอสเพลย์มีการอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะแฟนอาร์ตอย่างเงี้ย Yeah, right. มีสถานที่ไหนครับว่าคือเขารู้ไหมว่าในไทยมีแฟนคลับที่ตามเขาเยอะเหมือนกันเขารู้สึกยังไง Do you know that Thai people like really recognize it like amongst Thai people? Well, yes, I mean I've only realized that recently actually. I mean I've never been to Thailand, and I didn't realize how much the community here is thriving as a League of Legends, because we didn't launch that long ago in Thailand, and now people are so enthusiastic about the game. It's really amazing to see that. ก็ดีใจครับเพราะว่าเขาไม่ได้คือแบบว่าเกมเพิ่งเปิดแล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่ได้เคยมาเมืองไทยเลยแต่เขาก็มีคนรู้จักเขาก็รู้สึกดีใจ แล้วรบกวนถามแล้วพวกเขารู้สึกไงบ้างครับว่าแฟนๆ League of Legends เนี่ยยกให้พวกเขาเป็นขวัญใจของกลุ่มแฟนของเขาเลย It's like they give you as a part of this League of Legends. Like you guys are like well known as like the heart of this game. It's like how do you Amazing. There's no other way to explain it. It's a dream to be in this position, to do something you love and never have to work a day in your life, especially when people recognize that, and so many people just want to thank you for what you've done when what you do is what you love to do. So it's tenfold, just really amazing. So having them giving back to them and being known is just kind of a dream. เหมือนกันนะครับว่าเขาก็ทำในส่วนที่เขารักแต่ว่าคนก็ตอบรับเขาก็รู้สึกดีใจ อยากควรคือปกติผมฟังเสียงดิวในของคุณเจนแบบอยากฟังเสียงซาวด์แทร็กจริงๆนะครับ So the sound of the you want to see like you say that's right. Okay, The pulse so fire. yeah, I do the pulse fire as real AI voice. It's been like almost 6 months since I recorded it. So. Just go through the abilities. Hello, Ezreal. Do you require a nap? Do you require a nap, Ezreal? Or wait, no, it says Ezreal, do you require a nap? เขาเป็นคนทำเสียงในตัว pulse fire เรื่อง พอไฟเดียวจะเป็นเหมือนแล้วพอมันจะมีเสียงแบบ AI ที่แบบว่า เป็นสกินพิเศษ คอยพูดเตือนตลอดเวลาที่จะหมดนะอะไรอย่างเงี้ย ในการข้ามที่เราอยู่ที่สั่ง อะไรนะครับ ในการข้ามที่อยู่ที่สั่ง ใส่ภาคอะไรแคสเตอร์แบบว่า ใช่ เวลาอัดเสียง ข้ามเสียง ภาคเสียงใส่นี่อะไรที่เขาพูดในยูทูบกันน้อยสุด Problems? Did you find any problems when you were doing it? I didn't really, like, it was my first time recording in an actual recording studio, so that was like a really new experience for me, and I actually had to change around the way I was doing voice initially. So I did a demo, and my voice sounded very different in it, and then they suddenly wanted something completely different. They wanted me to sound a little more high-pitched and loud and clear, and then they were going to change the effects on it. เข้าใจเกิดอะไรขึ้น ในอีกออฟฟิเจนเนี่ยเคยมีสกินตอนเปิดในประเทศไทยไหนก็มวยไทยยูชินในอนาคตจะมีสกินแบบไทยๆอีกหรือเปล่า Anyone that you guys plan more skin on it for Thailand?
So we're always looking to cater to our international fans because the game is becoming very global. So we always look to the fans and the community to come up with really great ideas, and that's really up to the art team and the champion team and the skin team to come up with to take those great ideas from the community and pretty much bring those to life. ต้องมีให้คือคนก็คอยเสนอให้แต่ของเราไปแนวดีไซน์ชัดเจน ทั้งสามคนที่เขาชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ any favorite champion in the game for you guys? Kennen. Kennen million. I played Kennen from level 5 to level 30. The main champion I played is Misfortune, but the first champion I really liked to make Legends was Heimerdinger. Blitzcrank. Yeah. It's like Blitzcrank. ถามได้ไทยๆบ้างอ่ะมีไทยแล้ว อยากจะถามว่าไม่ทราบว่าพวกเขาเนี่ยได้เห็นฝีมือของนักกีฬาสปอร์ตไทยแล้วหรือยังและคิดว่าฝีมือของนักกีฬาไทยเราเนี่ยสามารถก้าวไกลไปในระดับโลกได้หรือเปล่า So you have seen the Thai players. You think that they have a chance to play against the most famous players? It's going to be very difficult. We see that, however, they do play the game very well and they understand the structure. There's a lot of meta that has evolved around them since it's just started. You know, they're kind of getting their feet wet in the League of Legends scene. So the competition is going to be very fierce. But of course, they have a chance. I mean, a lot of people didn't think Taipei Assassins had a chance, and they won the World Championship. ก็คือตอนนี้ยากๆอยู่ครับเพราะว่าคนไทยยังขาดประสบการณ์ในบางส่วนคือจะขึ้นไปสู้กับคนนั้นพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะยากแต่ว่าก็มีโอกาสครับทุกคนพัฒนาได้อยู่แล้ว ถามอะไรไทยๆบ้างมาประเทศไทยแล้วชอบกินอาหารอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอาหารไทย Have any Thai food? Favorite thing I've eaten so far is the คือเขายังไม่ได้ทานอาหารมาวันนี้เขามาที่นี่อาหารมื้อแรกเขาได้จบแรงคือชาตอน But I mean, we only got here Right. pretty much at เขาเพิ่งได้ midnight. เพิ่งมาเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาเพิ่งได้ทายซาลาเปาเสียงเปล่าข้างล่างที่เปล่าที่เปล่า อยากให้เขาแบบเล่าถึงกับบรรยากาศที่เขาทำงานในส่วนของการแข่งขันซีซั่น2แชมเปี้ยนชิพไหมครับ หมายถึงว่าความรู้สึกของ ใช่แบบมีอุปสรรคอะไรไหมแบบมีปัญหาหรือเปล่า ที่นั่งอยู่ ใช่ have any problems like doing the cast final championship. There's always problems that'll like little ones that nobody will ever see. You know, things will be told in our ear, so there'll be things here and there where they'll say the lighting is different here. We can't switch, so you guys have to talk for say 30 minutes. You know, little things like that, and things like the sun. When the sun would come through the playoffs, and that would affect things. You know, those are things you can't really change. So there's always little problems, but with the production crew we had, you don't see them. ก็มีแหละครับว่า คือคงไม่ได้พูดถึงปัญหาอย่างเดียวครับอาจจะพูดถึงว่าแบบว่าฟิลช่วยถ่ายทอดความรู้สึกให้หน่อยได้ไหมเวลาอยู่ในบรรยากาศของซีซั่น4เราเป็นยังไงบ้าง feeling going to be in that Oh, คือ it's actually a very normal feeling. It becomes part of your job. You know, at the beginning you would get cold sweats and you would think of what to do and you would look at different things, which loses contact with your you know the people you're talking to. But you have the information. You know what's going on. You can always recap. So actually, you can still remain very calm. ว่าตอนแรกๆทุกคนก็มีแรงมือเปลี่ยนสั่นนะครับสักพักเขาก็จะเริ่มเพราะว่ามันเป็นงานของเขาที่เขาทำเขาก็จะเริ่มว่ามีปัญหาชินไปเองนะครับ ถามเกี่ยวกับชาวคาสเตอร์ครับคือในไทยเนี่ยก็มีกลุ่มที่ชอบชาวคาสเตอร์แล้วก็พยายามเป็นชาวคาสเตอร์ของไทยเองนะครับเขามีคำแนะนำอะไรหรือว่าคิดว่าการเป็นชาวคาสเตอร์ที่แบบว่าป๊อปปูล่าได้เลยนะครับต้องมีอะไรบ้าง Just right now the talent that we're trying to create with the new caster for the game. Do you have any advice for them? Think of what the players would want. Like I said, it's always about connecting with them and engaging in that situation they've had before in the game, which pulls them in even more. Also, just knowing the community, what they want, what's
being here with them, these commentators get a huge insight into talking to the crowd. And that's even bigger, is being able to relate, taking the time to talk with them after you're done. It means a lot, it really does. เราต้องเข้าถึงตัวชมเพราะผู้ชมเขาขาดไปเขาจะสามารถเปลี่ยนแค่วันนี้ชาวแคสเตอร์ต้องเล่นเก่งด้วยครับ The caster have to be a good player. Actually, no. I yell into the mic a lot better than I play. So it's seeing this all the time, but knowing the mechanics aren't there from here to here. But being able to see it is different. So yeah, you do need to know a little bit. Talking to the players helps because they've been in the most extreme moments. And when you recognize that, that's the connection that the community gets. So it's just really about knowing what the pros do. You don't have to perform it yourself. Like the information. Exactly. คือเราต้องมีข้อมูลนะครับคือชาวแคสเตอร์เองก็ต้องรู้ว่าสกิลนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้อธิบายให้คนดูได้คนดูถ้าเข้าคนดูคนแรกว่า ตอนนี้มิสพุดดิ้งตอนนี้ภาค4ตัวละครตอนนี้กี่ตัวแล้วก็ในอนาคตจะมีภาคไหนบ้าง you plan to like be the make the voice of any more champions in the future? I hope so. I will definitely do demos and hope that they choose me to do a champion, but it's up to the sound team, so I'll do my best. We actually we can get a lot of chances to voice champions. We just really have to put the idea in there. I actually almost did Rengar, but I wanted to do an event before I did it to tear up my voice, but I didn't have a chance. เขาบอกว่าอยากทำแล้วเขาเกิดไปทำเสียงเป็นกล้าเดี๋ยวลีกออฟลิเจนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นซีซั่น3ละซีซั่น3มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไหมฮะ And it's gonna move to the season 3 now, so it's gonna change a lot for the players and It could change a lot for the players depending on the regimen they used to have within training and whatnot. It's going to be very strict according to them. Our rules are our rules to play in the league, but it's really how they carry themselves. So that will change in their aspect, how much they want it to, as opposed to or not as opposed to, but along with playing every week, which is pretty much normal. เปลี่ยนค่อนข้างยากเพราะว่ากฎระเบียบอะไรเขาต้องใช้สำหรับผู้เล่นก็ต้องพยายามทำตามปรับตัวให้ได้ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทีมจากเอเชียเป็นผู้คว้าแชมป์ในซีซั่น2ที่ผ่านมา I just feel that the Asian teams like beating It comes from a very hardcore StarCraft training, and you can see it because although they played on the North American servers a lot, their time with League of Legends was still shorter than North America's time with League of Legends, and they excelled in a much greater time. So it's amazing to see what they brought, and it's kind of daunting to see how badly they beat us. เพราะว่าทางเอเชียเนี่ยเขาดังมาจาก StarCraft 2อยู่แล้วเพราะว่าผู้เล่นเป็นคนนี้แต่ว่าเพราะว่าลีกเนี่ยในเอเชียเนี่ยถือว่ายังเกิดมายังอายุยังน้อยอยู่นะถ้าเทียบกับคนต่างคนทางอเมริกาหรือว่ายุโรปแต่ว่าเขาก็แปลกใจที่ว่าทีมเอเชียของเราเอาอยากยี่กันเลย แล้วแบบนี้ในซีซั่น3เนี่ยแบบคาดหวังว่าคิดว่าทีมจากโซนยุโรปเนี่ยจะกลับมาที่กลับชนะได้ไหม you think that the Euro and US they're gonna come back for the season 3 like They're definitely going to do their work. I think Europe already, with their gaming culture, is a step ahead on that. North America has catching up to do in the fact that, a very lackadaisical lifestyle comes into their professional lifestyle as well. So I think we'll see that tuned out a little bit more, and it's going to be pretty, clear cut across the line that it's about professionalism. And North America and Europe are both going to show some different stuff. มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยเขาก็เริ่มพั